Omo hingkai komse kom jeng 18 ni hoite mono seng mani hingka puila abor borok onek deputation ni laika kulaika jaga jaga DM rogo thanglaika kulaika yato bo chesta khalaima apni pore ikota test phaika test ni pore jate chini eknok simnani chini borom grang sar Biswaketu Deborma ngatai chini TTDC ni EM Robindra Deborma sar mongni saituma ni bisingtui o lama taklai kai motamuti success singkha borok ni je emang no one stoma tabuk muk thangkha age hingka jeng thana hingka bele digari kosto lama rok thuluk baluk gari gura ukimaya ngabon bagai tabuka belai jeng hamai mari apro tam sini MLR tai sini TTDC hapungna botai bono bele pipeline hamai mari ta o lama ta borok ukoi mandri bagai mo hingga apato tabuk borga setu esrai nai ngai borok tuduk borok kabon chesta khaitong borok kaham khaine bagai ngai elgan borok babon kena sumlayo singbo tate tege chini root no besen kaham khai na bagai jeng abon mane saitok laita joton abar pore bo tabuk lama ne pore bo o jaga noni eknong simani MLA porongmanang Service Secretary Deborma oba haike guri rokena nai pai ta sapai mane pai boto thanayo sigang phaikya puila acheng drop ni simi ngai aboni pore sigang chini TTDC ni hapang ni chini EM sar Robindra Deborma sar bo phai thaka bo bai ka ko bai nai lekha kulaika ngai bo motamoti belek hambai bo maya pharo achak dini dirgo din 6-7 বছর নাসিং দমান পরে tabuk man bagai bo belek khaka ham yafarka ok elkan borok no bo amsura agila ma khamya jorogo or yangni nongni parani sore ro pore tani thangnani painani pagari gura maya ro sai cha khamya ro sujiro tamani obo bo bahai ro choli tongo mane abo gai romni jeng apro thana gar belai kosto gari oro 2-3 kilometer kom manok thulu barok thango phayo hai abo saibok ukuya tamne lama ni bagita abo thana kasa gari phainasi soyak chinok elakabo tamni bak phaiga ni bin gari bok persarang thango tamni tai nini rangle busu hima hai borongni abo ukui jeng gari khub kosto ka jeng request khaisi matu oro chini elakabo ani sinimuga elgan no ang Topon Deborma